te reo me piata mai te kōrero Te reo tuku iho, te reo ohooho Kōrerorero atu, kōrerorero mai Aoraki matatū, titia ki te rae. Kei aku manu taki, kei aku manu taikō koutou e kanohi hōmiromiro ana ki tō tātou kaupapa tahu taxi. I tēnei rā kei te tūtaki tātou i tētahi ihorei o te ao Māori, he kanohi o Ngāi Tahu, ko wai atu, ko wai mai, ko Hana O'Regan. E te piki kōtuku, piki mai, kake mai rā. Kia ora rā e hoa, tēnā koe. Tēnā rawa atu koe. Tēnā koe e hoa. Te pēhea? Kua whara te waewae ekari kei te whiti tonu mai te rā. Kia ora rā. Anei te reo karaka o Kāti Kurī, ko Maku tēnei. Kāti rā. I mua i tā tātou haerenga ki te kite i ngā mātua o Hana, me titiro pī tātou ki ōna taonga ātaahua rawa atu nei. Wana nei tēnei whakaahua e Hana. Tēnā koe. Tēnā, kōrero mai, he aha rā tō honoka ki te toka? Tuatahi, piki me mihi ki te pārekareka o tō mita kaitahu e puta mai ana i tō waha. Tēnā koe. Ah, ko tēnā, kia mōhio koe, e rua ka kaika o taku manawa. Ko tētahi, ā, ko Moeraki tērā i te tai rāwhiti o Te Waipounamu, kare mēnā ka haere whaka te toka ka tae atu ki te pito o te ao, ā, ki Awarua. Nā reira, ko, ko tēnei taku marae ki tērā pito, ko Te Ara Kiwa te moana e tauawhi atu ana I a Motupōhue, ā, ko Tahupōtiki te whare, koina te taku marae o Awarua ko Te Rau Aroha te ikoa. Nā, nā reira, te nui ko te wā ka haria aku tamariki ki Moeraki, hāoha tata ake tērā, hoi anō, ā, e, he wā anō ka toro atu ki tēnei tino kāika ki Awarua, ko taku pāpā, koia te, te upoko o tērā marae. Nā reira, ka renarena te taukai o te aroha Ki te rau aroha. Ā, ka rawe tēnā. Nā, kei te pēhea a Pāpā? Kai te pai tonu, ā, kai te koroua haere, kare ko wai o tātou ka ari te pērā, ka pērā ki Aoraki nei, ā, ua, he, he huru mā tonu o Aoraki, kua pākira tōku pāpā, ekare, ā, kei te kaumātua haere rāua tahi. Ā, ta, te hiahia nei kia toro atu ki a rāua i te raki nei, Hoi anō kua whara te waewae, kua mau a Hana ki te waka, kāore whakaaetia te taraiwa waka, nā reira ko au tēnei e kōkō muka tūtara ā-whare ki tēnei whare. E hoa, koira te take kei konei ahau. Nē, ka taea. Aukahatia te waka, ā, tahu taxi, ko haere? Ko haere, tēnā, kātahi nā te kōrero. Ara mai. Ka pai rā. Pai tonu te āhua o te, te waka nei e hoa. Tēnā, uh, kia kōrero tāua, pēhea tō tipuranga? Pēhea te rō, tēnei haere e hoa, he āhua, kua, kua, kua kuia oh. tēnei, hoi no, ka pai. Uh, uh, ko au te pōtiki, tokorima ka tamariki i taku whānau, ko au te pōtiki, nā reira ko ērā āhua taku o te pōtiki, ana, ko au tēnei, kua kino i te aroha, ko au te mea harihari kōrero, ērā āhuataka katoa. Ā, ekari, tētahi āhuataka, ā, kua tino taku rokonui i ērā wā, he kōtiro kaha whai i aituā. Ahakoa haere ana au ki hea, kare te mōhio mehemea he, he, he wāhi ā, o aku ā, tuākana, tukāne ki aua aituā, ekari kei reira tētahi ā, whakapae, ā, e whākawā i tuku, i tukia e te waka, e ka waka. Whākawā, Āe, e ka, e Hana. whā, e whā ōku tau i te wā tuatahi i tukia e tētahi waka ririki nei, he mini, ā, ā, haere nei te wā i tukia ahau e tētahi, i, i Waikanui te pahi me te wēne, ā, Aue, e iwa ōku tau i tērā wā, ā, ki te taha o tētahi atu tuakana. Āe. Ā, ka toru, ā, i tukia ahau i ruhi i taku paihikara, ā, e tētahi, ā, taraka miraka. Aue. Āe, nā reira, e pēnei te naki, te, te, te ngeru nei, te poti nei. Ā, e iwa ka ora ka, ā, ka, ko te mea whakamutuka i, i, i uh, taraiwa, i hautū noa tētahi ruki taku waewae, ehara tērā i te, te aituā nui. Ekari i tērā wā i whakaaro, hmm, He, he kaha hoki te tiaki mai o aku tīpuna i au. Oh, kei te ora tonu koe rā, koe rā. Ā, koina. Ā, me, me te mea nei i te, uh, i poroa taku rika i te wā e... Ai, rongo e, uh, kōrero au. E ono ōku tau. Ono, i, tu kōrero mai, i ahatia koe? Kāre taku pāpā i te aroha mai, nā reira, nā ka. Auē! Taihoa kei te toro atu oh. tā hoki i taku pāpā, kaua e hari i tērā kōrero. Ai mārika, E tika rā kia haere tōtika atu tātou ki te pou matua. Kei runga tētahi e tiaki ana i a koe. Ā, hoi anō rā, ka tahuri ki te reo Māori, ki te tīmatanga o tō huarahi ki te ako i te reo Māori. Tēnā kōrero mai, nā te aha koe i tīmata ki te ako i te reo Māori? Kāore au i te maumahara ki tētahi wā kāore au i aroha nei ki te, tō tātou reo. Mai te wā e nohinohi tonu au i kā kaupapa Māori ki te taha o taku pāpā, ko au tērā e, e kaikākau nui nei ki tō tātou reo. Ko tērā tērā. I te wā ka tae ki te kura, te haikura, te kura tuarua, I tohe atu au ki ōku mātua mō te taku kore hiahia ki te whai i te reo Wīwī me te reo Rātina. Ko tāku kāo, me ako au te taku reo Māori. Ekari ehara i te mea he nui ka whirika ki Poneke i taua wā. Ūpoko mārō hītariri a Hana, taku tohe atu i te ao i te pō. Nā reira, kāre au te mōhio mēnā he wero he aha rānei, ekari i te mutuka iho i huri mai ōku mātua, me te kī mai ki a au, o tēnā, ā, me haere pea ki tētahi kura noho, tētahi kura Māori, hei reira koe ako ai i tō reo. Ā, nā te pōhēhē o Hana, ā, i whakaae atu au, nō taku pōhēhē, hoi anō nā taku whakahoki ki a, ki a rāua, ā, tēnā, āe, ka haere au, mehemea me pērā au ki te ako i te reo, nā reira i tukuna ki Tāmaki Makaurau, ki te kura o Kuini Wikitōria. Ā, tēnei, te kiritea, te kōtiro nō te, tō, tōna iwi nō Te Waipounamu, kāore te nuika i te mōhio e rua ka motu o Aotearoa, ā, kei hea kē a Te Waipounamu, ka tahi, ka rua, he kiritea, nā reira, e, kāore rātou i te whakapono he, he Māori ahau. Ā, me te pōhēhē o wētahi ana, kua tae atu mātou ētahi ki te, ki Te Waipounamu kāore i kite i te Māori kotahi nei. Ērā āhuataka. Hoi anō, ko tērā taku kura mō te whā tau, te kura o Kuini Wikitōria i Tāmaki. Ā, kaha hoki au ki te whaiwhai i taku reo. Kāore he mutuka. Haere mai tērā, mai i taku taitamarikitaka i mōhio au, ko tōku ao, ā, me, ko te, ko te reo Māori, me noho te reo Māori ki roto. Kia ora, kia ora. Ka mutu ko koe tētahi poutokomana o tō tātou kaupapa whakarauora reo, tō tātou rautaki o 1000 Kāika, 1000 Wawata. Tēnā kōrero mai o moemoeā, o wawata, o pae tawhiti mō te reo Māori. Kia takata whenua nei te mita o Kai Tahu me te reo Māori ki aku mokopuna, ā, ki aku mokopuna tuarua. Hoi anō kia kite atu i te reaka hou o Kai Tahu e tū kaha ana i ruka i tō rātou kaitahutaka, kāre rātou i te whakamā i tō rātou kaitahutaka. Ā, ko ētahi ehara i te mea ko te katoa ekari kei te nui haere te tokomaha e kōrero ana i te mita. Ā, e, ko tērā, e, e, kua, kua, kua kite au i te taku pai wawata. Mm. Ā, ā, koina te whāika. Ai, ai. Ana, kua whakatūpato kē au i aku tamariki. Mehemea kāore i te pērā, kāore i te whakatipu i wā rāua, i aku mokopuna i te reo, ka haramai au ki te kahaki atu. Mm -hmm. Tērā taku uh, whakatūpatotaka. Ā, kia ora rā. Nā, kia hoki anō ki tō kōrero mō te mita o Kāi Tahu. Ko koe tēnā e, e pīkautia ana ki te whakarauora i te, i te mita o te reo o Kāi Tahu. Kei te pēhea tērā mahi? He haereka mokemoke e hoa. Uh, ehara i te mea he, he nui, he, he, he maha ka pāhīhī i tōku waka. Mm. uh, kei reira. te kaiuruki, kei reira hoki ētahi kaihoe, ētahi wā kei te kapakapa te rā ki ruka, ētahi wā kāore i te, kāore i te kotahi te, te karawhiu o te hoe, ekari kei ruka tonu i te waka. Ka pai. Ko te mita kei roto tonu i te whenua me wā tātou ikoa mō te whenua, i te whakapapa. Nā reira ki au nei, arā, Katahi te mahi ataahua, a, ko te whakamana i era waihotaka mai. Ko au tenei e, e manako nui nei, a, kia tae ki tetahi wā ka, ka tino takata whenua. Kāre kore ka takata whenua a tōna wā. Me whakapono, me whakapono. Me. Kia rite ki te kakari. Ka pai, e Hana, kua tae ki te wahanga kēmu. He kēmu kei te haere. Kua rite koe? Um, aua, aha te āhuataka o te kēmu, me... Ko te kēmu, ko te ingoa o tēnei kēmu, ko Kupu Taka. Kupu Taka. Kupu Taka. Nā te mea, kei runga noa atu koe ki te reo Māori, māu e whaka Māoritia aku pā kupu Pākehā. Kupu taka tuatahi, whakamāoritia te kupu prudent. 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 Ki au nei ko te prudent uh, he kupu āhua, ka whai au i tētahi kupu āhua, oh, kei te roko au i a Pāpa Timoti e, e wero nui nei uh, ki au i tēnei wā. Uh, prudent. Uh, Ka mātua ū ki te mahi. Mātua ū ki te mahi. Āe. Um, I mea mai a Scotty i te kura reo, ko te whakamāori mō tēnā kupu ko matawhāiti. Te matawhāiti ka pai, arā, tana honoka ki te konohi hōmiromiro, āe. Āe, āe. Ōrite ana. Nō reira, Matawhāiti, nā reira, he, he, hāwhe piro ki a koe. Hei, he pai te Hāwhe piro ki a matua ū ki te mahi i te... Nā reira, kei te Kua ea i a whakataetae koe. au ki a Scotty, a te manahau. Oh. Ka, nā, kua tahi te piro ki a koe, ka Ka tuku, pai. nā, ka Homai. pai kupu tuarua. Homai i te nui o te aroha. Nō reira, Three-eyed raven, koira taku... Three-eyed raven. In, te mea o Game of Thrones, the three-eyed raven in the Game of Thrones is the person who Holds all has, knowledge. can go back in time. He can see the past and the present at any time. That's the three-eyed raven. Nā At one reira, time. ehara i te mea he to, ko te kupu tohuka noa iho nei. Ai. Tāu e rapu. Tohuka, engari, te aha Tohuka tētahi pēhea mea nei? Ngāi Tahu? Uh, ko wai atu ia Rehua? Rehua. Rehua. Ka pai tēnā. E rua piro ki a koe, Kia kore ora, ki a kia ora, au. kia ora. Te kupu tuatoru, uh, ko te skuks. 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 Ah, atu i a Pukekotuku. Ah, mihi mai. Mihi Atu i mai. tērā. Ah, he kupu Kao, anō, he ehara, kupu anō i ehara, tērā. ehara. Te whatukura o Takaroa. Te Ai. whatukura o Takaroa. Ah, O Takaroa. Takaroa. Pēnei te pupu, ko tērā te pupu ana ka kite atu i a rātou i te pupu, ko tērā te whatukura o Takaroa. He mihi, he, he kupu whakarite mō te wahine rakatira nei te katoa, ā-whakapapa, tōna āhua. Ka pai. Ā, tērā. Nā reira, te mea whakamutunga, te kupu whakamutunga, kōrero mai, ā, i aha rā te kupu kaitahu o te rangatira o Chief? Ah. Māmā noa iho tēnei ki a koe, ka kore, kāre e kore. Ko te titirei. Titirei. E, ehara i te rakatira noa iho, ko tēnei, ko te titirei tētahi o ka mātaka i te ao pakaka, i te, i, he, he, no te, no te tātai whakapapa o te rakatira, mm. ekari he toki huki ki te ao pakaka, te ao kakari. Ko te, te ao whawhai. Ai. Ko te titirei. Titirei. Ko aua kupu e whā e Hana, kei te kōrerotia koe. Nō reira, ko koe aua whā kupu. Koirā te take i whakaritea, whakaritea au aua kupu. Nā te mea, Ka, ka, koirā mihi mai, ngā mihi mai. āhuatanga. E whā, ka hāngai ki a koe. Tēnā koe. Tō āhua. Kia ora. Toa koe i te, te kēmu tēnei rā. Ah, phew. Kei raro, kei raro Kei au te e eke putu mai te ana. werawera. Hoi anō rā, kua tae ki te wā whakamutunga o tō tātou haerenga. Āe, kua tata tae atu ki te, ki te kāika. Āe, ki te kāika o tō pāpā me tō māmā. Āe. E pīkoko ana ahau ki te whakarongo ake ki ngā kōrero mō Hana, nōna e tipu ake ana i tana whāmere. She wasn't spoilt, but the older children think she was because of her accident when she was 6. The accident occurred when I was working on a fence and I was running a skill saw along the top of the fence to trim it off and tidy it. I felt this tugging and I came down and I brought the saw down and the guard came up properly but it wasn't a big enough closure for this little hand that was reaching up like this. And the dying spin of the saw took her hand off at the wrist, just a little fraction of fragment of skin that was left right through the wrist. It was pretty horrific. So I clamped my hand around it so and ran up the house. And Sandra came out, realised what had happened, and we, without taking my hand off it, she wrapped a towel right round it tight, locked it up, and then we started ringing for help. Mum was in her uh, second year nursing training. So you, it was your skills, eh? Oh, no, no, it was my grip. It was his skill saw. I think it was my brain. My skill saw. Okay, well, anyhow, the real point is Dr. Kelson and I performed his miraculous surgery for that time. Her hand was reattached. When she woke up, she understood that she'd had plastic surgery. So she looked at her hand and said, done a very good job. It doesn't look plastic at all. and then she burst into tears because she thought she'd lost all her Maori blood. Kāti rā e te iwi, there you have it, tō tātou tahu taxi ki te taha o Hana O'Regan, te ihorei o te ao Māori, tētahi rangatira nō roto o Ngāi Tahu, tō tātou iwi. Nō reira, e te iwi, kaua e wareware ki te tukua mai o koutou kōnui ki runga i tō tātou pukamata, i ngā wāhi katoa e tuwherahia ana tēnei o ngā whakaaturanga ki a koutou. Kia māhorahora ai ki te ao mārama e noho nei tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa, Tahu Taxi, peace.